Mienh muoz-doic, zoux meih mbuo keix zaangc, keix zaangc fih mienh waac, haiz mienh ninh duqv zoux. Ninh nziaaux caux wuov laangz yie muangx ninh nyei waac. Ninh nziaaux caux wuov laangz yie muangx, yie muangx ninh nyei waac. Yesu coux longc i dauh maaih mienv nyei mienh. Yesu coux longc i dauh maaih mienv nyei mienh. Maaih mienv nyei mienh, maaih mienv nyei mienh. Ninh nziaaux caux wuov laangz yie muangx ninh nyei waac. Ninh nziaaux caux wuov laangz yie muangx ninh nyei waac. Yesu ziouc zoux nongx, zoux nongx, zoux nongx, zoux nongx, zoux nongx, zoux nongx, zoux nongx i dauh maaih mienv nyei mienh, maaih mienv nyei mienh. Ninh nziaaux caux wuov laangz yie muangx ninh nyei waac. Ninh nziaaux caux wuov laangz muangx ninh nyei waac. Yesu zoux longc i dauh maaih mienv nyei mienh, maaih mienv nyei mienh, maaih mienv nyei mienh, 就是有鬼，就是被鬼摸了，就是有鬼缠身。Ninh nziaaux caux wuov laangz yie muangx ninh nyei waac. Yesu zoux longc i dauh maaih mienv nyei mienh. Mienv 就是鬼。 要做故乡在哪里？就在我们湖北地。无论要住走到哪里，我们心儿总相系。无形的红线牵挂着，我们永远不分离。啦啦啦，啦啦啦， 有面莫带沿海荡，路浪前面带作忙。啦啦啦，要住就像一只风筝，飘落遥远的太国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？ 啦啦啦，啦啦啦，有面莫带沿海荡，路浪前面带作忙。